¿Qué tal? ¿Cómo les va? Buenas noches. Saludo reiterado para ustedes, para la audiencia. En este momento me encuentro en Colón, entre Ayacucho y Belgrano. Aquí siempre detienen su marcha y usan de estacionamiento muchos vehículos, ¿sí? Constantemente es utilizado aquellos que trabajan en la zona céntrica. Hay una playa muy cerca del lugar y constantemente lo usan para estacionar. Ahora, hace minutos nada más, este automóvil fue víctima de delincuencia. Hablamos de que forzaron la puerta del acompañante delantera y la trasera del lado derecho, ambas puertas las forzaron. Así es que seguramente, bueno, ya llegó el propietario, dice que le sacaron casi todo. Así es que bueno, ¿le robaron algo? ¿Te robaron algo? El estéreo en la parte de los parlantes de atrás y el estéreo. Sí. ¿Hace mucho lo dejaste? Y de las 4 de la tarde. Claro, y acá se pone muy oscuro justo en esta parte. Bueno, gracias. Ahí nos decía que le robaron el estéreo y los parlantes de este automóvil. Lo había dejado 4 o 5 de la tarde aquí en el lugar. Claro, a esta hora se torna un poquito más oscuro por los árboles que lamentablemente hacen prácticamente sombra y por ende se hace más fácil para todos. Miren, aquí la iglesia no tiene una luz afuera, ¿sí? Se hace más fácil para los delincuentes llegar hasta el lugar y hacerse de las cosas. Vean ustedes cómo terminaron forzando la puerta a tal punto que no se puede abrir prácticamente. Palanquearon la puerta esta y le robaron el estéreo y el sistema de audio que tenía esta persona. ¿Ven? Ahí entra una mano prácticamente hasta poder abrir el seguro. Le hicieron una palanca a la puerta. Vamos a ampliar con más detalles en el diario digital.